kita unboxing mainan nostalgia. Kali ini kita unboxing Tamiya merek Daxing alias KW, karena yang ori harganya mahal men. Tanpa banyak cincong langsung kita rakit dan hasilnya seperti ini. Bener-bener glossy dan bagus banget nih Tamiya merek Daxing. Menurut gue Black Saber ini pilihan yang paling bagus dan cakep sih, lebih cakep dari Magnum dan Sonicnya. Nah, kita dengarkan nih suara nostalgianya dan harumnya tentunya. Mini 4WD atau yang lebih dikenal Tamiya sangat populer di tahun 2000-an. Nah, Tamiya pertama teman-teman kira-kira apa nih? Komen yuk.